This call is being publicly streamed. Haleluya. Tata, shika la makaya soto romo darabaya sono roshendere sike rebekandara saria. Haleluya, Seigneur, haleluya, haleluya, haleluya. Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ tiswiɛin-agi gar ifassen-ik. Ad k-ḍelbeɣ akken ad ɣ-d-tefkeḍ ddehn-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad aɣ-teɣreḍ ass-agi awal-ik, ad aɣ-twellheḍ i wakken ad k-nerr leḥmadi i tuklaleḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-nerr leḥmadi, a Baba Ṛebbi, ad k-nerr leḥmadi, a Ṛṛuḥ Iqedsen. A Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, tjeɛleḍ akken atmaten ad d-lhin yid-k, ad nadin tigelda-k di tazwara uqbel akk ayen nniḍen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ, inat-as, lbal, ad sen-tefkeḍ lḥir-agi, l'évangile, lexbar n lxir, i wakken-nni ad ilin vraiment ɛla ḥsab lebɣi-k, ad ilin ɛla ḥsab ayen tettnadiḍ ad txedmeḍ yis-neɣ, a Yasuɛ. Akka ad nerreɣ iman-iw gar ifassen-ik, ad nerreɣ gma Karim gar ifassen-ik, ad t-barkeɣ, ad barkeɣ tawacult-is, ad barkeɣ dderya-ines, ad barkeɣ merra tafamilt-is, iḍulan-is, a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, ad ḍelbeɣ d akken ad telliḍ allen-nsen i wakken ad d-rnun ar ɣur-s, i wakken ad yuɣal d tawacult, ad yili d timezgida daxel n wexxam-is, a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef lǧal usqucceɛ n yisem-ik, a Baba Ṛebbi. Kečč yellan d agellid, kečč yellan d win i ixelqen talsa, d win i ixedmen kullec, a Yasuɛ. Tṣubbeḍ di lǧetta n wemdan, temmuteḍ fell-aɣ i wakken nekkni ad neḥyu, xaṭer nella nemmut, yis-k kan i nesɛa tudert, xaṭer d kečč i d abrid, kečč i d tidet, kečč i d tudert. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ kullec akka gar ifassen-ik tura, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef la technique-agi yellan tura, tefka-yaɣ akken ad nbeccer awal-ik, a Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef lecɣal akk i txeddmeḍ di tudert-nneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ tajmilt s leḥmadi-agi ma d-nsel tura. En attendant, ma yella rnan-d watmaten-nneɣ, ulac ad nferq gar-aneɣ. Wa k-ḍelbeɣ d akken ad temultipliyeḍ justement l'assistance, ad d-ternuḍ atmaten ara yesɛun lḥir akkagi. Ad ilin yid-neɣ, ad ferqen awal-ik, ad steqsin, ad d-rren ɣef isteqsiyen, ad d-awin tagwa-nsen, ad d-awin témoignage-nsen i wakken i wiyaḍ diɣen ad ttwaselken. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Halleluya. Ad nsel kra leḥmadi, umbeɛd ad nuɣal s ameslay. Yettubarek isem-ik, a Ṛebbi ɛlayen. Tefkiḍ-aɣ idammen-ik, isefḍ-aɣ imeṭṭawen. Meqqret tezmert-ik, ad neddu yid-k i dayem. Alléluia, alléluia, alléluia. Amin, a Baba Ṛebbi. Aya! A Sidna Ɛisa, a win ḥemmleɣ s wul-iw, tefkiḍ i wul lehna, terriḍ-d i tẓallit-iw. A Sidna Ɛisa, a win ḥemmleɣ. ncekkeṛ yid-k neddu, nzux s yisem-inek. Ad nezmer ɣur-k ay Illu, ad nessali isem-ik imqeddes. Neḥmed wak ncekkeṛ yid-k neddu, nzux s yisem-inek. Tettubarkeḍ a baba-inu, imi ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Amin, a Baba Ṛebbi. Ittubarek yisem-ik, a Ṛebbi ɛlayen. Tefkiḍ-aɣ idammen-ik, isfeḍ-aɣ imeṭṭawen. Meqqret tezmert-ik, ad neddu yid-k i dayem. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Amin, a Baba Ṛebbi. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Amin, a Baba Ṛebbi. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Amin, a Baba Ṛebbi. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. Ali, ali, aliluya. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. K-nɛabed di tmezgida i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima isem-ik ad t-nessali. K-nɛabed di tmezgida i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima isem-ik ad t-nessali. Ali, haliluya, ay Illu-iw. Ali, haliluya, ay agellid-iw. Ali, haliluya, ay Illu-iw. Ali, haliluya, ay agellid-iw. D kečč i d Ameɣlal, d Ṛebbi n yegduden, d asalel, d amal, d imegdi, d win yunzen. D kečč i d Ameɣlal, d Ṛebbi n yegduden, d asalel, d amal, d imegdi, d win yunzen. Isem-ik acḥal yuklal leḥmadi ifazen, keččini d anabel, d agellid igelliden. Isem-ik acḥal yuklal leḥmadi ifazen, keččini d anabel, d agellid igelliden. Ali, haliluya, ay Illu-iw. Ali, haliluya, ay agellid-iw. Ali, haliluya, ay Illu-iw. Ali, haliluya, ay agellid-iw. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. K-nɛabed di tmezgida i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima isem-ik ad t-nessali. K-nɛabed di tmezgida i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima isem-ik ad t-nessali. Ali, haliluya, ay Illu-iw. Ali, haliluya, ay agellid-iw. Ali, haliluya, ay Illu-iw. Ali, haliluya. Init ɣer tama-y, ay aḥlawan, ad tɣimit ɣer tama-y. Anda tecna tessefhameḍ-iyi, ur ḥmaleɣ tettarraḍ fell-i. Anda tecna tessefhameḍ-iyi, ur ḥmaleɣ tettarraḍ fell-i. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, tɣimit ɣer tama-y, ay aḥlawan, tɣimit ɣer tama-y. Terriḍ-iyi-d asirem, tessefḍeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Terriḍ-iyi-d asirem, tessefḍeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Ay Illu, acḥal telhiḍ. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawan, tɣimit ɣer tama-y, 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 ay Ad ndumeɣ, Illu, mel-iyi-d iberdan-ik. Sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Irefden llan ɣur-m, di ddunit yettu, yesɛa amek d amsellek, kul amkan yettiddu. Wi refden llan ɣur-m, di ddunit yettu, yesɛa amek d amsellek, kul amkan yettiddu. Illu di iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Illu di iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Alléluia, alléluia. Ay Illu, mel-iyi iberdan-ik. Tesliḍ-iyi-d a Karim? Tzemreḍ ad tceɛleḍ. Voilà, ok, ad nqeṣṣer nekk yid-k ihi. Ad neḍleb i Ṛebbi ad aɣ-d-imel iberdan-is, ad nkemmel akkagi abeccer alamma d asmi ara beddlen merra, xaṭer Yasuɛ qrib ad d-yaweḍ, ad yawi agad iqesden ad ddun yid-s. Ma d wiyaḍ, zemren ad leɛben, ad ttqeṣṣiren, d imasiḥiyen, zemren ad qeṣṣren, mais malheureusement, ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ ɣef Sidi Ṛebbi. On aimerait bien imi kellex. Mais ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ ɣef Sidi Ṛebbi, win yeṣfan yeṣfa, win itebɛen abrid, mačči yeṣfa s yiman-is, yeṣfa s Yasuɛ Lmasiḥ, bien sûr. On se vante pas, ur nettzuxxu ara, ur neṣfa ara merra, meɛna nekni nettnadi ad nissin iberdan n Yasuɛ Lmasiḥ, nettnadi ad neddu di lebɣi-s. Ḍemɛeɣ d akkenni atmaten tiyessetmatin ad ḥebsen iḍes-agi, akkenni ad d-dduqsen, axaṭer ur d-yeqqim wara n lweqt. Akka, donc, fkeɣ ameslay a Karim, ma yella tesɛiḍ kra usteqsi, neɣ yella kra n tagwa, neɣ ayen akk, neɣ mulac akken ad nuɣal ar wayen nniḍen. Amin. Voilà. Asteqsi, ur sɛiɣ wara asteqsi. Ok, asteqsi. Tesɛiḍ un témoignage, taẓallit, ur ẓriɣ ara. Neɣ tebɣiḍ ad aɣ-d-tesseɣreḍ quelque chose, on sait jamais. Ah, on est là. Amin. Amin. Ẓẓayet cwiṭ la connexion, ǧaɛla, ilaq ad truḥeḍ-iyi, ad tuɣaleḍ. Ata tettbloki la connexion. Ah, wa, mačči ala keččini, je pense, lhan-d yid-neɣ, mais maɛlic. Yella Ṛebbi ad d-isers afus-is. Akka? Amin. Voilà. Voilà. Ayɣer, acu ara d-teḥkuḍ ihi? Acu ara d-neḥku? Acu ara d-neḥku? Ur neḥki ara ɣef Lmasiḥ, ɣef wacu ara neḥku? Wa? Neɣ ad neḥku kan ɣef Lmasiḥ, neɣ ɣef wacu ara neḥku? Ḥku-d ihi ɣef Lmasiḥ, d acu akin? Ɣef Lmasiḥ kan nezmer ad neḥku, d acu ara neḥku nniḍen? Win ara ttṛaǧu. Lmuhim, vraiment kan nekk d ḥaǧa akk i yi-iɛeǧben, iɛǧeb-iyi l'enseignement n yiḍelli. Ouais. Donc, awal-agi d-yeqqar akkagi, l'enseignement n yiḍelli, donc tzemrem ad tuɣalem ar ɣur-s sur YouTube, ad twalim en replay. Balak ahat ad ken-yeɛjeb ula d kenwi, balak ad tesfaydim deg-s. Voilà, donc c'est le pasteur Baziz i d-ixedmen, c'est un enseignement en français, bien sûr, ara d-yesɣaray, ça fait 2 semaines ayagi ɣef wakal-nni anda teɣli zerriɛa, yella wakal d aẓru, yella wada. Akka, de temps en temps, Sidi Ṛebbi, bien sûr, iqeddec ṛṛuḥ-is, yettak-d akka tiktiwin nniḍen, ad yeffeɣ cwiṭ à gauche neɣ à droite, mais c'est dans le contrôle du Saint-Esprit, donc ça parle à tout le monde. Akka, donc ma tebɣam ad truḥem ad tesmeḥsem, ahan Karim iɛǧeb-as. Ok, kemmel akka. Eh oui. Et tikwal, tikwal ikeččem-aɣ zzux, ikeččem-aɣ lliɣ ur nettfiq ara. Ikeččem-aɣ lliɣ. En fait, mačči tikwal kan, kul ass, win ur nqureɛ ara iman-is ad yeɣli, parce que amcum atan dagi, bac akken, ma yella yeskecm-ak zzux, ça veut dire ikellex-ik dayen, truḥ deg-s. Akka, donc, voilà, donc, c'est tout le monde, mais ilaq lɛebd ad iqareɛ iman-is. Vraiment, surtout l'orgueil, parce que l'orgueil, d aḍegger-nni Lucifer, ma tebɣam Lucifer, ma tebɣam Satan, parce que Satan d aconverti, converti, yuɣal d Satan. Lqat yella, c'est un ange de lumière auprès de Dieu. Malheureusement pour lui, il s'est enorgueilli, donc, ikcem-it zzux, safi, iḍegger-it l'ange Mikaël ar lqaɛa. Nekkni, normalement, ad s-nkemmel ar ǧahennama. Han neǧǧa-t yettḍebbir fell-aɣ di lqaɛa. Voilà. Oui, c'est vrai. Voilà. Bon, Musa, d acu ara d-tiniḍ? Nekkini, voilà, donc, heggaɣ-d kra les versets, ad neɛreḍ ad ten-id-nesqerdec, mais uqbel ad ten-id-nesqerdec, ur ten-id-heggaɣ ara kan akkagi, je pense vraiment c'est le Saint-Esprit qui m'a poussé à ça, parce que ça fait 3 neɣ 4 jours de ça, kkreɣ-d deg yiḍ, yessken-iyi-d une image, Yasuɛ, une image n wasmi d-yeffeɣ ugdud n Ṛebbi di Maṣer. Alors, yeffeɣ-d ugdud n Ṛebbi di Maṣer, ansi iɛedda, iɛedda di lebḥer. Ṛebbi icerreg lebḥer bac iɛedda ugdud. Akka, si zik sɛiɣ l'image, bon, ɛeddan di lebḥer, c'est comme un baptême, donc yella diɣen win isem-is Jonas, yečča-t uḥutiw, donc yeqqim 3 jours daxel uḥutiw, donc c'était une image n winat n Lmasiḥ yemmut, deuxième yeḥya-d, et en même temps, diɣen daxel lebḥer i t-ḍeggren, donc c'est une forme de baptême, et le baptême-nneɣ s timmad-is, abrid iɛeddan nehder ɣef le baptême, il signifie, neɣ d l'image, yesskanay-d belli nemmut d yid-s, neḥya-d yid-s. Mais abrid-agi yefka-yi-d une image, je l'ai jamais pensé à ça, mais abrid-agi yefka-yi-tt-id, je pense, yeɛni qrib ad nali, xaṭer yenna-yi-d akken i d-yeffeɣ wegdud si Maṣer, Maṣer, am akken neḍra si l'image du monde, akkenni agdud yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, ad ffɣen si ddunit-agi, ad ruḥen. U igenni-nni ara ncerreg, d winna qui représente lebḥer-nni i icerreg Musa. Donc, yessken-iyi-d am wakken-nni igenni atan gar-aɣ d wanda ara nruḥ. Donc, agdud yellan di lqaɛa itebɛen Yasuɛ Lmasiḥ, asmi ara ffɣen di ddunit, asmi ara ffɣen si Maṣer, ffɣen di ddunit, ad cerrgen igenni. Voilà, donc, yessken-iyi-d l'image-agi, am akken agdud n At Isṛayil icerrgen lebḥer, akkenni nekni ara ncerreg igenni. Ad nali d aselwen. Tagi, ukiɣ-d kan akkagi, sans faire attention, tagi d l'image i d-iruḥen s uqerruy-iw imir-nni. Donc, je pense, yebɣa ad tt-nerr akkagi d ayla-s. Par contre, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen umeslay. Bien sûr, balak ur nudaɣ ara merra la Bible, mais ur d-qqareɣ ara tella di la Bible. C'est que ar taggara, asmi ara twarteɛ l'église, ma yella tebɣam ad teqqimem toujours teṭṭsem, yelha. Axaṭer ass-nni, gad iḥekmen ddunit, cciṭan d werbaɛ-is, ad awen-inin atan les extraterrestres ṭṭakin-d lqaɛa, ukren aṭas n yemdanen di ddunit merra. Nekkni ad nettwarfeɛ, ad d-iruḥ Lmasiḥ ad aɣ-yerfeɛ, comme prévu, ça fait 2000 ans, comme prévu, aṭas ayagi i s-yexdem, mais nutni ad sɛeddin ccɣel-nsen, am wakken-nni les extraterrestres i ken-id-iṭṭakin, ad wen-kemmlen toujours s ukellex. Donc, ad uɣalen sakin, puisque ttafren-ken les extraterrestres, ad awen-imposin la puce, ama deg ufus, ama deg unyir, ayen yeɛnan la marque de la bête, ça veut dire am ara k-yettafren, donc ad tuɣaleḍ ad tt-id-tuqmeḍ. Ad ak-rren ayen akk isem ddunit, yiwen kan ad tt-iḥekmen, ça sera l'antichrist, bien sûr, Masiḥ Ddeǧǧal, mais ilaq ad d-yaf ttawil i si ddunit merra ad tuɣal d yiwen, ur tettɣimi ara akkagi timura. Donc, timura ad ilint wissen c'est des daïra, neɣ c'est des communes, neɣ c'est des wilayas, je sais pas comment ils vont faire le partage. Mais win ara iḥekmen d Masiḥ Ddeǧǧal, ad yili di le troisième temple, ad yili di le troisième temple d'Israël. Zeɛma bac akkenni ad tǧehdem, ad tilim contre les extraterrestres, ur nzemmer ara ad terripostim, mais au fait, c'est mensonge sur mensonge, am akken yekmaṣi deg wasmi tebda yemma-s n ddunit, yella yettkellix amdan, ara yettkemmil. Tura win d-yukin yelha, win ur d-nuki ara, ur yexdem uḥbib i wayeḍ. Ṛebbi yefka-d tifrat, yessken-d iberdan, yelli-d tawwurt. Mais win i t-yugin, yugi-t. Tura d nekkni s yemdanen, am akken neqqar, mi ara truḥeḍ ad naf asmi ad txeḍbeḍ, neɣ am akken qqaren wigi, neɣ ad d-taɣeḍ tameṭṭut, au fait ur d-taɣeḍ ara tameṭṭut. Nekk ur ḥemmleɣ ara awal-agi n rrbiɛ, mais qqar Leqbayel-nneɣ, ma tebɣam-aɣ cwiṭ, nebɣa-ken aṭas, ma tugim-aɣ cwiṭ, nugi-ken aṭas. Ass-nni Sidi Ṛebbi, win i t-yugin, yugi-t, tura ad t-yawi ad t-yeḥbes. C'est dommage, parce que Ṛebbi d leḥmala, Ṛebbi iḥemmel taxelqit-is, Ṛebbi yebɣa yal yiwen ad yessiweḍ leslak n terwiḥt-is, maca ur yezmir ara ad k-yobliji, puisque yefka-yak le libre arbitre ad textireḍ. Yenna-yak ad serseɣ zdat-k lmut akked tudert, xtir. Ma tuɣeḍ-d ṛṛay-iw, nekk i k-id-ixelqen, ssneɣ d acu i ilaqen, xtir tudert. Tura ma tebɣiḍ ad textireḍ lmut, dinna ul-ik yexdem, c'est dommage. Voilà. Donc, ɣef wayagi, ad ferqeɣ kra les versets kan akkagi s leqlala. Donc, ad nkumaṣi ɣef wayen isem-is, kumaṣi Yasuɛ Lmasiḥ di Jean, Yuḥenna 8:12, Jean. Yenna-yak, Jésus leur parla de nouveau et dit, je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Wagi d Yasuɛ Lmasiḥ, mi s-nhedder, mbeɛd tameṭṭut-nni, ɣef ur yeḥkim ara, yuɣal ihedder i yinelmaden-is, yenna-yasen, ihedder-asen daɣen, yenna-yasen, nekk d tafat n ddunit. Win ara yi-itebɛen, ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. La lumière de la vie. Mačči d la vie éternelle, ad ten-id-jebdeɣ, xaṭer aṭas ay yeǧɛlen ad yesɛu tudert n dayem. Non, dagi yenna-d, il aura la lumière de la vie. D acu i d lmeɛna? Lukan ad t-nesqerdec akkagi, ma yella kra tḥusseḍ a Karim, tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ɣas yelha, yelha ad t-nesqerdec. Ok. Donc, yenna-yak, je suis la lumière du monde. Nekk i d tafat n ddunit. Alors, tafat n ddunit, ma d-nini, par exemple, iṭij d tafat n ddunit. Akka, yisin twali deg uzal. Mais dagi, Lmasiḥ i k-yeqqar, d nekk i d tafat n ddunit. Yenna-yak, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Win ay iḍefren, win ay yeddun yid-i, ur ileḥḥu ara di ṭṭlam. Meɛna ad yesɛu tafat n tudert. Aṭas ttwaliɣ akka. Bon, balak ahat même nekkini d tin i d-kkiɣ, mais à un moment donné, il faut prendre la décision. Ilaq ad yerfed bab-is leqsed, ad yexdem ayen ilaqen. Ur ixeddem ara kan pourvu que. Nesɛa yiwen le problème annect-ilat, surtout atmaten tiyessetmatin, ad d-iniɣ atmaten tiyessetmatin, parce que umneɣ belli Lmasiḥ yezmer ad ten-iqeɛɛed, ad sen-ibeddel tikli, ad refden leqsed, ad beddlen. Axaṭer akken k-yenna Yeḥya Aɣeṭṭas, yenna ccetla izerman, ur wen-yemlan akkagi belli tzemrem ad trewlem di lɛaqiba i d-iteddun. Yenna-yas ma yella truḥem-d vraiment ad tɣeḍsem, tettubem, beggnet-t-id di lecɣal-nwen. Xaṭer tzemreḍ ad tqebleḍ Lmasiḥ deg wul-ik, tzemreḍ ad tɣeḍseḍ, tzemreḍ, mais ma ur tbeddleḍ ara, mazal-ik am zik, ma ur tbeggneḍ ara di lecɣal-ik, rriḥ f rriḥ. Akka, rriḥ f rriḥ. Donc, voilà. Wagi i yebɣa ad d-yini: je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Win i yi-iḍefren ur ileḥḥu ara di ṭṭlam. Ma yella tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, ad tiniḍ tebɛeɣ Yasuɛ Lmasiḥ, keččini tleḥḥuḍ di ṭṭlam, ilaq ad teẓreḍ belli ur t-tebɛeḍ ara. D'ailleurs, d widak i f-id-yenna, ad sen-iniɣ ɣas akkin fell-i, ur ken-ssineɣ ara. Txedmeḍ lmuɛǧizat neɣ txedmeḍ ayen d ak-yehwan, ma ilaq ad tḍefreḍ Yasuɛ Lmasiḥ, ad tḍefreḍ tafat n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tesɛuḍ tafat n tudert. Ça veut dire ad teẓreḍ d acu i yelhan, d acu i diri. Tudert, ad tesɛuḍ tafat, ad tmeyyizeḍ, ad teẓreḍ d acu ara txedmeḍ, d acu ur txeddmeḍ ara. Ad k-yini yiwen, voilà, ilaq ad nemrespekti, ilaq wa yettrespekti wa, wa yettuqim wa, ad d-iruḥ yiwen d abudist, par exemple, ad t-respektiɣ, ad s-henniɣ, ad s-iniɣ tamerbuḥt lɛid n Lbuda-inek, ad winat. Mais c'est faux. C'est de l'hypocrisie. Ma yella umneɣ s Buda-ines, ad ruḥeɣ ad tebɛeɣ Buda-ines. Ma ur umineɣ ara s Buda-ines, nekk ad s-d-iniɣ tidet i s-yumneɣ. A xuya, ɣelṭeɣ, maɛlic, balak ɣelṭeɣ. Mais ma yella umneɣ s Lmasiḥ, ad d-ferqeɣ ayen akken i sɛiɣ n Lmasiḥ, ur qebbleɣ ara Buda. Ur qebbleɣ ara ayen ixeddem. Ur s-tthenniɣ ara ɣef wayen ixeddem. Amek nekkini yellan d tafat, ad ruḥeɣ ad ttekkiɣ di lecɣal n ṭṭlam? D acu i d-yenna dagi? Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Win ay iḍefren ur yettabaɛ ara ṭṭlam, ur ileḥḥu ara di ṭṭlam. Ma yella leḥḥuɣ di ṭṭlam, Buda, ad s-iniɣ tgerrzeḍ, winna isem-is, Krishna, ad s-iniɣ tgerrzeḍ, pourvu que, voilà, c'est un respect mutuel, c'est l'humanité. Ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa, l'humanisme, c'est une nouvelle religion de Satan. Tu respectes tout le monde, tu respectes, ad yili yiwen yebbehba deg uqerruy-is, ad iyi-d-ixeddem les lois, ad yeǧɛel, ad yesres le monde entier de travers. Ayen yelhan, ad s-isemmi diri-t, ayen n diri, ad s-isemmi yelha. U nekkini, sous prétexte de respect, kul yiwen, il est libre de faire, ilaq-iyi nekkini ad qebleɣ lehdur-ines. Ur qebbleɣ ara lehdur-ines ma yella ffɣen-d contre Sidi Ṛebbi. Donc, mi ara d-tafeḍ yiwen, maɛlic, teqqimeḍ dat ddunit, tpartajiḍ le témoignage-inek, teqqimeḍ parce que d axeddam, tu es obligé, ur k-nniɣ ara ṭixer di lxedma parce que wiyaḍ mačči am keččini, ur k-nniɣ ara ur ttsewwiq ara, neɣ ur xeddem ara, parce que wiyaḍ mačči am keččini, mais ur xeddem ara lecɣal am akken xeddmen wiyaḍ, sous prétexte gerrzeɣ, wenneɛeɣ akked medden. Ɛedleɣ akked medden, ur teɛdileḍ ara d medden. Tu es un hypocrite, c'est tout. Voilà, aql-ik daxel upuciḍ-nni n Satan. Voilà. J'espère tfehmem-iyi-d. Ad d-rnuɣ un autre verset. Donc, voilà. Ad d-rnuɣ un autre verset. Toujours di Yuḥenna. Wagi 12:46. Yenna-k: je suis venu comme une lumière dans le monde. afin que quiconque croit en moi ne demeure pas dans les ténèbres. Donc, d ayen akka i d-nniɣ akka meḥsub, mais tiseddarin i d-iteddun, di Yuḥenna, yessefhem-it-id encore. Neɣ tzemreḍ ad d-tiniḍ, yettka-yas, yules-as. Yenna-yak, je suis venu comme une, ruḥeɣ-d am tafat i ddunit. Acu am tafat i ddunit? Tafat i ddunit, yiwen, par exemple, ur yeẓri ara d acu ara yexdem. Ur yeẓri ara d acu ara yexdem. C'est logique. Mais, mi ara d-teddmeḍ les enseignements n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tafeḍ d acu ara txedmeḍ. Ayɣer? Xaṭer yusa-d am tafat i ddunit. Yusa-d bac akkenni ad k-yefk lkifaya, lefhama, tiḥerci, ad k-yesɣer de manière ad tmeyyzeḍ d acu i yelhan, d acu i s-diri. C'est pour ça, yenna-k, je suis venu comme une lumière dans le monde, afin que quiconque croit en moi, kra n win ara yamnen yis-i, il ne demeure pas dans les ténèbres. Ur yettɣimi ara di ṭṭlam. Acimi d-yenna ur yettɣimi ara di ṭṭlam? Xaṭer si ṭṭlam akk i d-nekka. Alamma numen yis, ara d-llint wallen-nneɣ ad nwali tafat. Neɣ ma ulac si ṭṭlam akk i d-nekka, d imednuben akk i nella, mais yusa-d, acimi d-yusa? Yusa-d d tafat di ddunit, bac akken ad nissin d acu ara nexdem. Donc, Jean 12:46. Ad ɛerḍeɣ ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit. Donc, 12:46. Yasuɛ iɛeggeḍ, inna, win yumnen yis-i, mačči yis-i i yumen, lameɛna s win i yi-d-iceggɛen. Alors, dagi 44, 45, ad uɣaleɣ ar 46. 46, nekk usiɣ-d d tafat ɣer ddunit, i wakken kra n win yumnen yis-i ur yettɣimi ara di ṭṭlam. Donc, i wakken kra n win yumnen yis-i ur yettɣimi ara di ṭṭlam. Usiɣ-d am tafat i ddunit, i wakken yal yiwen yumnen yis-i ur yettɣimi ara di ṭṭlam. Akka, zik-nni ur teẓriḍ ara d acu ara txedmeḍ, mais ass-agi teẓriḍ d acu ara txedmeḍ. Voilà. Maɛna, aṭas n lecɣal ur teẓriḍ ara, c'est vrai, ur teẓriḍ ara. Mais ad d-fkeɣ, bon, ilaq ad d-fkeɣ amedya parce que ilaq ad d-sfehmeɣ. Un exemple. Yeqqar-ak, xdem i wiyaḍ ayen i tebɣiḍ ad ak-t-xedmen. Zik-nni balak tettarraḍ ttaṛ, balak ma tuɛiḍ ad tḍurreḍ albaɛḍ, ad tḍurreḍ, mi tura di tafat n Yasuɛ Lmasiḥ, tamezwarut ad tsemmiḥeḍ, d Ṛebbi i d-yennan, ilaq ad tsemḥeḍ. Tis snat ad tɛerḍeḍ amek ara as-temsawal. Ma terruysiḍ ad txedmeḍ sin imeslayen, tgerrzeḍ, c'est bon. La loi, ccariɛa, kullec yedda deg-s, di sin imeslayen. Ad tḥemmleḍ Ṛebbi akter n kullec, akter n yiman-ik. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Kullec igerrez. Ur tesɛiḍ ara aucun problème kečč d Sidi Ṛebbi. Mais ruḥ pratiquer-iten. Yettaḍsa Karim. Oui. Igerrez. Ma tḥemmleḍ Ṛebbi akter n kullec, akter n ddunit, akter n lǧesdi, akter n yiman-ik, akter n dderya-k, akter n tmeṭṭut-ik, akter n kullec, akter n yiman-ik. Wa tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Ça veut dire, ama truḥeḍ ad s-txedmeḍ lḥaǧa i lɣir-ik, ad txemmeḍ, ad tḥebseḍ. Est-ce que lukan d netta i d-ixedmen lḥaǧa-agi, ad as-yeɛǧeb lḥal? Ma tufiḍ ad as-yeɛǧeb lḥal, xdem-as. Ad k-yeɛǧeb lḥal, xdem-as. Ma tufiḍ ur k-yeɛǧib ara lḥal, ma d netta i k-t-id-ixedmen, ur s-xeddem ara ula d kečč. Stop. Ṛebbi yenna-yak ad tiliḍ en paix d Ṛebbi, d win k-id-ixelqen, en paix d lɣir-ik. Tiliḍ di lehna. Yelha, ttsellimeḍ, ssalam, ssalam, ssalam. Mais est-ce que tu es en paix? Ad sellmeɣ fell-ak, melmi tɛeddaḍ ad ak-gezmeɣ iḍarren. Ulac ssalam. Ulac ssalam. Anda yella ssalam? Mi tɛeddaḍ ad ttgallaɣ deg-k, anda yella ssalam? Ma yella kra i yeɣlin da i tewwiḍ, anda yella ssalam? Ma ttalaseɣ-ak ur yi-ttxelliṣeḍ ara, teččiḍ-iyi, anda yella ssalam? Ssalam beggen-it-id di lefɛayel. Anef-as ssalam weḥd-s, ur t-id-nettader ara yakk. Beggen-it-id di lefɛayel weḥd-s ad d-yaweḍ ssalam-agi. Bon, ad nɛeddi, ad d-nernu yiwen uversi nniḍen. Ass-agi, qesdeɣ ad d-hedreɣ ɣef tafat akked ṭṭlam-agi. Ad t-id-kemmleɣ. Alors, wagi di Romains 13:12. Yenna-yak: la nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. La nuit est avancée. D acu i d lmeɛna iḍ yavancé? Bon, ad t-id-ddmeɣ s teqbaylit, ad waliɣ amek i t-id-uran s teqbaylit. 13:12. 13:12. 13:12. Malheureusement, tira-agi rqiqit. Mi maɛlic, ad neɛreḍ. Ilḥa yiḍ, qrib d ass. Ad nḍegger ihi lexdayem n ṭṭlam, ad nels leslaḥ n tafat. Akka. Donc, yenna-yak, yelḥa yiḍ. La nuit est avancée. Yelḥa yiḍ. D acu d lmeɛna yelḥa yiḍ? Ur d-ihedder ara ɣef yiḍ n wass-agi, azekka ad yali wass. Ur d-ihedder ara ɣef yiḍ n wass-agi. Mi ihedder-d Ṛebbi deg wawal-is, ihedder-d c'est que ɣer Sidi Ṛebbi d ṭṭlam deg wasmi tebda. D iḍ deg wasmi tebda. Mazal ur d-yuli ara wass. Deg wasmi tkumaṣi ar ass-agi d iḍ. Mazal ur d-yuli ara wass. Melmi ara d-yali wass? Ad d-yali wass asmi ad d-yaweḍ Sidi Ṛebbi, d netta ara iḥekmen di ddunit. Ad yali wass asmi kullec ad yennekmal dayen, win iruḥen ad iruḥ, cciṭan ad yettwaqqen, ass-nni ad d-yaweḍ wass. Mais pour l'instant, aql-aɣ di ṭṭlam, aql-aɣ d iḍ. Yenna-yak le jour approche. Alors, la nuit est avancée. Iḍ yelḥa, wass ara d-iteddu, qrib ad d-yaweḍ wass. Acimi? Parce que ad d-yaweḍ Lmasiḥ, ad d-yaweḍ wass, ad d-taweḍ tafat, ad terrigli dayen. Tura yefka-yaɣ-d un conseil. Yenna-yak: dépouillons-nous donc des œuvres de ténèbres. Akka, s teqbaylit, yenna-yak, qrib ad as, ad nḍegger ihi lexdayem n ṭṭlam. Donc, ad nekkes lecɣal-agi n ṭṭlam, lecɣal-agi n cciṭan, lecɣal-agi i ɣ-yerwin gar-aneɣ. Ad nekkes ayla-s. Acimi ad nekkes? Xaṭer ma yella ur nekkis ara, ur nesɛi ara le droit ar tafat-agi d-iteddun neɣ ar wass-agi ara yalin. Neɛm, ulac, ad nkemmel di les ténèbres, nkemmel di ṭṭlam, donc ad nruḥ ar ǧahennama, nkemmel di ṭṭlam. Yenna-yak: revêtons les armes de la lumière. Ad nelset leslaḥ n tafat. Acu d leslaḥ n tafat? Leslaḥ n tafat, les armes, leslaḥ n tafat, mačči d ajenwi, neɣ d Kalachnikov, neɣ d lmedfeɛ, neɣ, non, non, non. Leslaḥ n tafat d lecɣal yelhan. Ad nekkes lecɣal n dir, n ṭṭlam, ad nexdem lecɣal yelhan. Ad ners tafat. Ad nuɣal mačči d sin wudmawen. Ma yusa-d wagi aql-i yid-s, ma yusa-d wagi aql-i yid-s. Nekk toujours lhiɣ di kullec. Ala, win akken iɣelṭen, ilaq ad s-iniɣ tɣelṭeḍ, ma yebɣa ad yeččeḥ, yeččeḥ. Win akken i yexḍan i ubrid, ad s-iniɣ mačči d abrid winna. Ma ad tebɛeḍ, tebɛ-it, mi nekkini ne me pousse pas, ur ttekkiɣ ara yid-k. Ur ttekkiɣ ara yid-k. Nekkini umneɣ d abrid-iw i iṣeḥḥan, umneɣ sɛiɣ la preuve, hata, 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 hata. Tu n'es pas obligé i tamneḍ, tu n'es pas obligé ad txedmeḍ am nekkini. Mais ur ttimpose ara fell-i ad xedmeɣ am nekkini. Ya tettnadiḍ la liberté, tettnadiḍ kul yiwen izmawen. I nekkini acimi ur yi-ǧǧaǧaḍ ara la liberté-inu? Ah, la, la, ah, ah. Ok, ok, wwiɣ ara yesɛa Rebbi fell-ak. Yenna-yak yiwen, ussan-agi iɛeddan, nettqeṣṣir akka neɛdel, toujours isett asandwich ar ɣur-i, a sidi. Ah, Remḍan, nniɣ-as nekk Remḍan xḍiɣ-t. Ah bon, ah. Ah, imi texḍiḍ Remḍan, wala ma ɛawdeɣ ad ččeɣ asandwich ɣur-k, nniɣ-as tu es libre. Ah, ma truḥeḍ, mačči d argaz i telliḍ. Tura akkagi ma yesla-yas ad iẓer. Nekkini d Rebbi yettṛezziqen, mačči d ana. D Rebbi yettṛezziqen. Yerna ad d-iruḥ, nekkini je vais faire tout mon possible bac ur seɛɛuɣ ara inat-nni deg wul-iw, ad s-xedmeɣ asandwich balak axir n zik lukan ad d-iruḥ. Mais j'aimerais bien ur d-yettruḥ ara. J'aimerais bien ur d-yettruḥ ara. D amdan i lliɣ ula d nekk. Ur ttzuxxuɣ ara. Mais ma iruḥ-d, je vais faire tout mon possible parce que nekkini ur xeddmeɣ ara lecɣal n ṭṭlam. Ad xedmeɣ lecɣal n tafat. Wi ẓran, balak ass-nni même ad s-xedmeɣ ad igerrez i kullec, mi yewweḍ ɣer lexlaṣ ad s-iniɣ ssmaḥ. Amek i s-yenna win isem-is, Ibrahim. Iruḥ-d sselṭan-nni ad s-d-yefk ayen i d-rebḥen akk deg winna, yenna-yas xaṭi, ur ttawiɣ ara amesmar-inek, ad s-tiniḍ d kečč i yi-yerran d rrica. Aha. Nekk d Rebbi yettṛezziqen. Donc, il faut se dépouiller. Acimi? Yenna-yak qrib ad d-yaweḍ lweqt. La nuit avancée, le jour qrib ad d-yaweḍ, beddel tikli. Xedmet lecɣal ilaqen. Xaṭer Rebbi d aḥeqqi. D ṣṣeḥ. Yefka-d mmi-s, yenɣa-t fell-aɣ. Isemmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ. Mais, yenna-yas Lmasiḥ i tmeṭṭut-nni yeznan, yenna-yas, ruḥ, ula d nekk ur ḥkimeɣ ara fell-am. Meɛna ɣur-m anda tettuɣaleḍ ɣer lecɣal-im. Il faut changer, ilaq ad tbeddleḍ. C'est vrai, neslek. Mi ilaq-ak ad tbeddleḍ. Ccɣel am akken i yiwen, par exemple, ad k-yini ukreɣ-ak takeṛṛust-ik. Ameɛna, je te demande pardon, rẓiɣ-tt, je te demande pardon. Ah, la, d'accord, semmaḥeɣ-ak, y a pas de problème. Mais ad tt-terranǧiḍ, ayen txedmeḍ, ad txedmeḍ, ad t-id-tɣermeḍ, ur tt-id-terriḍ ara terreẓ. Neɣ ak-yini, ah, ukreɣ-ak takeṛṛust, semmeḥ-iyi, meɛna ad tt-gardiɣ. Amek? Je me repens, je te demande pardon, mais ad tt-gardiɣ. Non, ma tukreḍ, tubeḍ, ad d-terfeḍ ayen akken i d-tukreḍ, ad terreḍ i bab-is. Iwɛer, iwɛer ubrid. Mais par la grâce, par le Saint-Esprit, nezmer. Xaṭer yefka-yaɣ tazmert. Voilà. Ad nernu yiwen uversi nniḍen. Qrib, yeɛni, ad nernu, ad nernu. 1 Corinthiens 4:5. Alors, 1 Corinthiens 4:5. 1 Corinthiens 4:5. D acu i d-yenna 1 Corinthiens 4:5? Yenna-yak, c'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps. Ur ḥekkmet ɣef yiwen uqbel lweqt. Jusqu'à ce que vienne le Seigneur. Alamma yewweḍ Ssid-nneɣ. Aṭas n win ad yeḥkem ɣef leflani, yexdem aya, yexdem aya. Anda i teẓriḍ, balak Ṛebbi ad t-id-yerfed. Balak Ṛebbi ad t-id-imas. Balak ad ibeddel tikli. Donc, ilaq ad nerǧu, ad neẓẓel fell-as, ad nerǧu alamma d asmi ad d-yaweḍ le Seigneur. Netta ara d-iseknen kullec. Netta i d tafat ad d-isken kra yeffren di ṭṭlam. Yenna-k, qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. et qui manifestera les desseins des cœurs, alors chacun recevra de Dieu la louange qui lui sera due. Ad d-yesken kullec. Ayen yellan daxel n wul-ik, ad t-id-yesken ɛinani. Ha-t-an wayen yeffren. Donc, ass-nni, d Ṛebbi ara yerren tajmilt i yal yiwen ɛla ḥsab ayen yestahel. Netta ara iḥekmen gar-aneɣ. On n'a pas le droit de juger. D'ailleurs, yenna-yak: ne jugez point, vous ne serez point jugés. Ur ḥekmet ɣef yiwen, ur iḥekkem yiwen fell-awen. Ok? Est-ce que yella kra n lversi nniḍen i d-rniɣ? Neɣ ala? Ala, d aya, ass-agi d-hekkaɣ. Waqila, alors, je suis comme la lumière. La nuit est avancée. Yiwen uversi hekkaɣ-t-id normalement. Ad t-id-nadiɣ. Voilà, atan dagi. 2 Corinthiens, alors, 2 Corinthiens 6:14. Yenna-yak: ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger, tfakkeɣ s wagi. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'il y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Yenna-yak ur ttilit ara, ur ddukkulet ara d les infidèles. Ur ttarrat ara iman-nwen ddaw tɛekkemt n lberrani. Axaṭer ulac tidukla gar la justice akked l'iniquité. Lbaṭel yakk d tḥeqqit ur ddukkulen ara. Ṭṭlam akked tafat ur ddukkulen ara. Ma tserseḍ tafat, dayen ulac ṭṭlam. Ma tleḥḥuḍ di ṭṭlam, dayen ulac tafat. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ nekkini ččureɣ d tafat n Lmasiḥ, ur tleḥḥuḍ di ṭṭlam. C'est pas vrai. Ça n'a pas de sens. Ulac, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara. Soit tella tafat, soit yella ṭṭlam. Soit d aḥeqqi telliḍ, soit d amesbaṭli. Ur tezmireḍ ara ad ten-tiliḍ i merra. Soit teqqareḍ tidet, soit teskiddibeḍ. D lmuḥal, d lmuḥal ad tesɛuḍ i sin. C'est impossible. Ma kan cemla. Amin. Acu tenniḍ akka? Yelha. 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 Ẓẓalleɣ-d ihi nfak, nekk ad nadiɣ yiwet un chant ad t-nessegri. Ok? Encore a gma, ittubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi, kečč xir lɛaḍim a Baba Ṛebbi, kina ṣaḥit, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi, ittubarek yisem-ik, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef yimeslayen-agi merra. Imi nesla a Baba Ṛebbi seg imi uqeddic i gma Karim, tanemmirt. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef usenqed i ɣ-tessenqadeḍ s wawal-ik, ittubarek yisem-ik. I kečč xir lɛaḍim a Baba Ṛebbi, ad k-neẓẓalla s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, kra n win ara yeslen i l'enseignement-agi, ad as-yili d tasarut, ad as-yili d lehna, ad as-yili d lferḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Ihi, ad nawi yiwen ucewwiq, neɣ isem-is yiwen n chant, ihedder-d ɣef wass mi ara yali. Donc, tura ad yali wass. Qrib ad yali wass. Donc, twalam le verset-nni amezwaru i d-hedreɣ. Donc, qrib ad yali wass, iḍ yelḥa. Donc, ad s-nsel i le chant-agi yelha mliḥ. Tura qrib ad yali wass. Qrib ad yali wass ur d-ittas ara yiḍ. Lfulk yettruẓ ar usemmiḍ. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad d-yerzu yakk ɣef tarwa-s, ulawen ad sen-ikkes lɣiḍ. Sidna Ɛisa mi ara d-yas, ad d-yerzu yakk ɣef tarwa-s, ulawen ad sen-ikkes lɣiḍ. Igenni aqdim ad yefnu, ajdid ad yeṭṭef amkan-is. Lqaɛa yid-s ad teddu, tayeḍ ad ters deg umdil-is. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Si tegnewt mi ara d-iṣubb netta yakk d lmuluk-is, ad ten-iceggeɛ yal tama, ad d-jemɛen yakk arraw-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Aɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s aɣ-yeddem d asawen, aɣ-yesɣim ɣef Amin. Baraka Lmasiḥ fell-awen. Ih, akka ǧǧiɣ-ak lehna, akka. Tanemmirt. Ameɛna ur k-n-selleɣ ara, ur terriḍ ara amikru, ha? Oui. Yak, ad k-ibarek Ṛebbi. Ur k-n-selleɣ normalement. Ah. Anɛam. C'est bon. C'est bon. Acimi ur k-n-selleɣ ara? Ah, acu kan. La connexion balak neẓra. A Karim. Oui, ini. Yella yiwen ccɣel dagi, remarqué, chaque fois, les prédications-agi ma t-id-txedmeḍ. Acimi la louange yettbloki toujours, winat, ur d-yettaweḍ ara ṣṣut bien. Kkin ur ẓriɣ ara acimi. Wallah, ma fehmeɣ. Dagi ur ẓriɣ ara. Justement, mi ara d-tuɣaleḍ akkagini, rare ad d-yili winat akka. Mais mi ara tiliḍ la louange, à chaque fois tpartajiḍ la louange. Balak la loi, xaṭer la loi, deg wid i tt-id-xeddmeɣ, dagi tleḥḥu normal, nekk ɣur-i, akka normal. Ya, lmuhim. Teqqim akka de temps en temps, sukkusi de temps en temps, mais akka. Parce que c'est sur Internet, donc voilà. Lmuhim, lmuhim, lmuhim. Bɣiɣ ad k-iniɣ, ad tpartajiḍ yiwet la louange. D acu-tt? Tiniḍ, txedmeḍ akken seg llina, ay Illu mel-iyi iberdan-ik. D'accord. Partager-itt-id sur Messenger, meqqar ad tt-id-télécharger. Pas de souci. D'accord. Y a pas de souci, nniɣ-ak bonne nuit, ad ruḥeɣ ad ččeɣ lqut. Awa, nekk ad ruḥeɣ ad ččeɣ lqut, ad k-iniɣ bonne nuit, ar azekka. Bonne nuit. Alors, bonne nuit. Partage qbel. Bon, kkseɣ. Sakara baba yasuna ma. Oui. Oui.